Inut asarpimar Pritika Terangpi hem pen ingbodet. Non malom birta chetai along pen kaiketa thekponlong mate arjuponlong. Lapen penang an atum avur ason pusi irponlo. Pritika Terangpi lake inut asarpimar alangli chor Dilip Singh Dera lapen alanglitum arloso osomar banghini chopathebom. Koson pen lone kedamtang Chiti niphai pho arni Dima Hasao Borlangpher arong pen alangli hem asor Dilip Singh Dera kam keklemdam bardet aphi alangli Pritika Terangpi hem pen katjuisi non puta hem chevangvedet. Non amat ahem asor lapen a-osomar banghini atum manghuprongsi dolo. Ahem asor Dilip Singh Dera pen kachiningripon nahok le do sitame alangli methang ahem kachevangthuji aphan pachinithu. Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum amephi Violet Beypi lapen KSA klembangphu atum aphan kacherapdunji aphan birta chetai pen chiningripon pado. Kheroni pen Edward Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Kopi alam thilo netum aphan nangli nai? Nangkehang athe ke lapulo mane la September tarik 4 adap pen neli hem asor abang osomar along teacher along doni pulo. Ya neli ba kam klemdamjuilo. Ya neli hem nangkele apor abang la, dak bai pho ra chitim lo la bai throk ba apor an dolo. Hem nangkelelo, hem ta nangkethengledetlo, osomar along chorjilo, osomar aman ta the-un-e the-un-e pusi. Mo la kebi oso aphan than tekang pu lek, mane lek order po chingthum dam me pu. Mane lalo pu osomar along than tekang ra apar aphi an abang, ha, juan ta hem vangvedetlo. Abang, manghu haklo, ta hem vanglo. Lahai Aadhaar card, PAN card, voter ID, lahai document mukha ta chepon thai. Lapen methang phone abang cheponpedet hem kangkok. Mane si nahok le do, nahok le dam pu tame, osomar ta nangchingtung alo. Kachiru lok lok lo amat. Dang daprang si kemelo, nahok le do, nahok le dam pu tame. Lapen ho dak si mane son nangchokarap ason do pulote, latum aphan ta arju tame, mane koryang ma, chumar ma. Lapen latum jongsi hadak do pulote, hala document mukha tame hang era, document tame check ik det tame, lake sarpimar lo, laso banghini lo. Akleng abang ningkan 12 lo, akebi abang ningkan 8 lo. La document amen Pritika Terangpi pu. Ya neli ke kachiningri abang lapulo. KSA asong atum pu tame. Pu khei hiyan pu chinghon ra cherap asonte me parji le bana cherapvek nangrapvek nangji pu chiningrilo. Bana Women Justice Forum atum bonta lo. Ake IP Violet Beypi. Nanglitum tame laso kesung keboi along abang nanglitum ta nangcherap nangchetudun ta mesen ni. Nanglitum aphanta nangchiningri parpiklo. Nangli hem konat lo? Neli hem ke NC Hill, Borolangpher. Nangli hem asor amen? Pritika Terangpi. Nangli men ke? Dilip Singh Dera. Nangli ason ke dola. Ladak nangkat tame asapso, nangkat tame ponlonglo la. 3500 ba 4000 anbak ke poisa ta ponlo. Lahai abang neli chinidunde, neli hem ta doverve, hem ta dode amat neli chinine. Ko kevang ta neli ke July 23 arni si dak hem nangkele. Nanglitum banghini penanso mo kachebohong do ma la? Kachebohong thangta ave. Kachebohong ave? Ave, kachebohong ave thangta. Baji, adap baji? Adap baji 5 mane, adap baji 5 ke, eba kam damjuilo, ya lo. Kam klem ta Longku NLP alongsi kam choklemdun ason drain dhalai. Mare ne bang pu tekanglo. Nang osomar along dun-i pulote dunnon. Neke kam damji. Ma damnoi pulo damjuilo. Itum kachibuchi ningkan? Kachibuchi ke ningkan 2010 aningkan. 2010 aningkan si mane nelitum chibuchi raplo. Pini 2024, 5 September an bang ke, o tekang bup. La nangli hem pen labangso, nangli chor dam kera pi pen nanglitum, police atum aphan nanglitum laso birta pidun ma? Police atum ta, birta ipi pilo. Ta thang report ta longle nang anta. Osomar banghini la. Akleng oso amen bai Parboti Derapi, lapen ke kebi oso amen abang Jermika Derapi. Hala na birta lo, birta thailo latum ta ri rapetlo, longledetlo. Lapuson si kangton-iklo.